Maitei, ore ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua, Regional Repatriación mbo'esyry peteĩha-megua. Ko árape rogueromandu'ávo ñande tavarandu ha avei ñane ñe'ẽ guarani ára, roguereko rohechaukaséva peẽme peẽve. Ha ko'ág̃a jaikuaáta mavamávapa roime ko atýpe. Che cheréra Magno, che apellido Álvarez González. Che cheréra Edgar Casco, amombe'úta káso. Kóva oiko va'ekue táva Paraguaýpe, mbykymi amombe'u. Oho peteĩ mitãrusu oguata Paraguaýre, pyhare osẽ oguata oikóvo hína. Upéinte ohendu la ipyahẽva ojevolea omaña ha otopa peteĩ tuichaitereíva hũ guasúva. Oñani ohóvo hóga peve, tuichaiterei oñemondýi. Omombe'u isýpe, he'i chupe, Che sy, ahechángo peteĩ hũva hesaveráva ha ivaietereíva ojuguáva jaguápe. He'i chupe la isy, upéva ha'e Luiso. Che réra Pamela ha che réra Joapy Olmedo ha ahechukáta peẽ ápe mba'éichapa che irũnguéra ojapo hína la mbeju. Ápe ko roreko la rojapóma va'ekue, oraha ko avati ku'i, oraha ramirõ, kure ñandy, kamby'imi ha ápe che angirũ hína ombojýma hína la brasérope aja. Romoĩ chupe michĩmi kure ñandy la ore páilava ikatumi hag̃uáicha ojy. Ha upépe rovolea chupe. Ha amoite che angirũ ojapo cocido. Che angirũ ojapo hína ave cocido. Ikatumi hag̃uáicha romoirũ la ore mbeju. Che cheréra Patricia Vázquez Martínez. Ajapo ápe cocido hína ko'ág̃a ro'u hag̃ua la ore mbejúndi. Che cheréra Lilian Mariela, cheréra Joapy Mendoza Martínez, ápe ajapo mbeju. Maitei, che cheréra Liz Alcaraz ha amombe'úta ñandéve mba'épa ñaikotevẽ jajapo hag̃ua chipa asador. Ñaikotevẽ aramirõ, hu'itĩ, kure ñandy, kesu, juky, ryguasu rupi'a ha kamby'imi. Ápe che irũ omombe'úta ñandéve mba'éichapa chipa kavure apo. Che cheréra Clara Luz ha che réra Joapy Martina Amarilla. Jajapo hag̃ua la chipa kavure ñamoñepyrũ hag̃ua ñaikotevẽ ñambojehe'a la ñandy ryguasu rupi'a ha ñambojehe'a ojuehe. Ha ña ñambojehe'a hendie kesu, juky'imi ha ñambohykueimi hag̃ua kamby. Ha upéi ja ñamoĩma la avati ku'i ha ramirõ. Ñambojehe'apa ojuehe ha upéi jaraháma tatapýme. Ñamoĩ palo pukúre ha jagueraháma la tata ypýpe ojy hag̃ua. Che cheréra Daisy, che réra Joapy Villalba. Rohechakáta peẽme mba'éichapa ñambojy ha ñande chipa kavure. Ñamoĩva tata ypýpe mbeguekatu'i javolea chupe ojy hag̃ua. Che cheréra Edgar, che réra Joapy Rodríguez. Ha ápe ajuda chupe hína mba'éichapa ñambojy hag̃ua. Che ha'e Magno Álvarez amombe'úta peteĩ káso. Oiko niko yma peteĩ karai ohupika va'ekue ita'ýra ambue karaípe ha oñembojaru vai hikuái. Peteĩ árape. oho peteĩ ojahu ysyrýpe, upe aja ambuéva ou omonda ichugui ijao ha oguerodipara ichugui. Osẽ pe karai opioite oñani oikóvo pe ñu rehe. Kañy kañyhápe og̃uahẽ hógape. Upe rire, ambue karai haite oho ojahu ysyrýpe ha upe aja ou pe ambue karai ikompadre ojeva ichupe, ou otopa ibotín, isapatu ha otrosa chugui mbytetépe machétepe. Upe rire oho ojo'o hikuái oñondive pláta yvyguy ha peteĩva ipochýva ipochy ambuéndi ha ojevy jey hógape. Upe aja opyta va'ekue yvykua jo'óvo hína otopa peteĩ kambuchi henyhẽva upe mamanga. Ha he'i ijupe, Aháta apoi chupe hógape oñembotavy haguére tojopipa ichupe ko mamanga. Oho upe rire og̃uahẽvo omombo ichupe ovetã rupi ha ho'a ojekávo kambuchi isarambi pype pláta yvyguy. Che che líder Ramón ha ambe'úta peẽme peteĩ ñembosaraimi hag̃ua. Oĩ peteĩ ka'i, oho oho ha okaka'i. Oho ogueru ipala'i ha ojo'o yvykua'i, oikytĩ ipysã'i ha ogueru hi'olla'i, ombochyry manzanilla'i ha opyta hovacha'i. Eso. Maitei che angirũnguéra, che che réra Joana Antonella ha che réra joapy Portillo Saucedo. Mbo'esyry peteĩha. Che apurahéita peẽme peteĩ mbykymi. Espero que les guste. Bueno, apurahéita che Jazmín. Nde poty morotĩmíre che jazmín pe rohenóiva, Jamano rohechahápe hi'ãitéva rohetũ. Remimbígui pyhare roñasaindy nde rejoapíva, ha che aiko che angatarãnte ko yvy ári nde reju. Rehayhúgui opurahéiva kyre'ỹ ha avañe'ẽme, rehayhúgui che ahayhúva Paraguái ñane retã. Péina ág̃a ndejáma rohypýi che ñangekóipe, añangákena ojupénte tesaráipe japyta. Aguyje.